Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóile aijjar ziyán news eriya 1 February. Tóile raitor Bormar time raitor 2 baze lotiyóre. Foila cúrur mazé Nipidor dase internet connection, internet ore haçi de félaiye. Yar baze dase Yangon mazé. Haçonor baze fúañti fúañti NLD r new elected óiye de endilla oddo, NLD r dase ziba niki council, Daw Aung San Suu Kyi, ar dase ehón asé de ziba president, ibare itara só 30 óite 32 zonore dase arrest gorí félaiye. Ye campaign e Chief Minister U Ni Pu, Yangon Town or dase Chief Minister, tóile Mandalay Town or Chief Minister, tóile tarare foila cúrur mazé arrest gorí félaiye. Tóile tarare arrest goronor fúañti fúañti ki goijjé buli hoile, zin niki NLD r dase powerful manúic ókkol asé ar civilian or civil society 88 generation or leader ókkol, Ko Ko Gyi, Mra Ye, Ko Min Ko Naing, endilla dhoóñr dhoóñr ókkolore arrest goronor baze military torfóttu. Tóile ehón zetará yai dase Bormar mazé civilian government ottu dase power loiyóre noya government bainde, itara dase 1 bosórolla buli hoiyóre tara dase military r ziba niki Myawaddy TV channel asé, ibattu announcement goijjé. Tóile Bormar ziba niki yai president ehón Min Swe óiye, tóile ehón vice president, president ói giyé goi, president ore lamai de félaiye. Tóile military chief Min Aung Hlaing dase powerful person ói giyé goi. Tóile ehón itara 1 bosórolla buli hoiyóre dase Bormar mazé dase tara power ot táki giyé goi, tara dase 1 bosóror bútore noya election goríyore, vote goríyore, tara dase noya government ziba bone ibar átor mazé hand over goríbo power en hoiyóre tara dase announcement goijjé. Tóile 2008 or dase kanun loiyóre, kanunor dase e mazé ziba niki 417 kanunor article asé, iba loiyóre Bormar dase ziba power asé, tamada power, ibare dase do tamada ziba niki Min Swe asé, iba e dase yai tamada boni giyé goi, tóile baki power zin asé, e military general Min Aung Hlaing ore di, tóile Bormar mazé tara dase power loi félaiye, ziba niki president accíl Win Myint, tóile tarare dase ki gorí félaiye? Tarare house arrest goríyore, tarare arrest daháiyore, kanun loiyore. Tóile aijja noya president, ziba yai president óiye, Min Swe, Min Swe hoódde, añára dase 1 bosórolla buli dase noya government boinní, Bormar kanun loiyore, añára dase 1 bosóror bútore election noya vote goríyore, tóile noya vote goríyum, kiyólla vote fraud óiye foila, tóile etolla añárattu emergency r uore kanun, 2008 or kanun añárare dase power diye, etolla añára dase public ókkolore dase cánti tákibolla hoiye, ar dase añára noya vote gorí baze, zetara vote fa, tarare dase añára power gosái diyum, hand over goríyum, Bormar kanun motafek en hoiyóre announcement goijjé. Tóile first 2021 or February r 1 tarikor mazé tarar dase number te buli hoiyóre ek nombor tarar dase statement president or, yai president or tara dase nelaiyóre, tara dase iyanore hoi de háiye, tóile tara noya gorí vote goríyore, ze tara zite tarare dase hand over goríyum en hoór. Tóile ehón beci manúic ókkol dóri félaiye, powerful manúic ókkol, ze tara protest nelai faribo, senafiya gorí faribo, command di faribo, endilla manúic ókkol beggún dóri félaiye. Tóile ehón military ókkole tara dase zin niki vote or commission ókkol asé elakai, tarar office ottu tara dase diary ókkol, document ókkol, zorurotor zin niki vote fraud goijjé buli hoi ze elzam lagar, endilla document ókkol tara collection goríyore, tara dase noya gorí vote goríbolla buli tara dase toiyari loibo, en hoiyore tara dase announcement goijjé. Tóile hás gorí onora buzíbolla buli, ehón añárattu dase beci huciyar, Bormar ze tara policy ze kéla kélar, tóile tara dase military power no rakíbo en hoito sar. Tara dase añára kanuni vote goríyore ze tara fa tarare añára gosái diyum en hoór. Aung San Suu Kyi NLD gonsong or torfóttu zettór mazé tarare arrest gorér, ettunor mazé ekkán siñçí ner, ebar ekkán letter siñçí nelai diye, ziyánor mazé public ókkolore dase hoiyé de, tuáñra dase sannapiya goró, horotal goró, militari ókkolor muhálef horotal goró hoiyé. Lekin Bormar mazé honó zagat horotal dase no neilé, tóile Bangkokor mazé dase Borma embasir muúntu horotal gorér, Japanor mazé horotal gorér, Tokiyor mazé endilla zaga ókkolot baáre. Tóile ehón international media, international community ar worldor powerful dec ókkol beggúne dase saát di zar. Toi ehón dase mamela óiye de ki, en hoódde óile, zibá 2008-or kanun asé, ibáye ze honókkan dase zimmadari adai gorédde president ba vice president, ze honó uggúa dase powerful manúic, hókumot, government, tará zodi, tarár zodi honó golot ódde óile, hosúri ódde óile, kanun ókkol asé, kanun íine noiya dase manúic kanun íin motafek foóñsi goi fare. Tóile endilla Min Aung Hlaing dase 2008-or kanunor 419 loiyóre íte dase zimmadari, tar uore zimmadari aigiyé goi. Toi ehón international communityr ze pressure asé, pressure fura duniyair beggúne dase pressure der, India, Japan, Australia, European Union, United Nationor Secretary General, USA government, UK government. Tóile beggúnottú pressure der, zolti dase manúic dóijje de ínore eri di félo, military coup no, noiya gorí ze tará elected óiye, taráre parliament bainto do, taráre government bainto do. Tóile aijja bínna dase parliamentor mazé Bormar dase tará parliament opening goríbar accíl. Tóile yar agottú dase ibá coup óiye de uá. Tóile ehón zibá vice president accíl, íte dase militarittú giyé to, tóile ehón president dase civilian NLD governmentor accíl. Tóile presidentore lariyóre vice president president boni giyé goi, yai kanune tóile presidentore coup gorí félaiye. Toi ehón tóile Bormar ehón lacci zibá president, presidentor lamattú zibá niki vice president asé, ibá dase militarittú ó. Tóile ibáye 2008-or kanunor dase 417 loiyóre dase emergency declaration gorí, tóile 418 do 19-or kanun loiyóre, tóile military defense ar dase zibá border zimmadari iín dase military zibá niki General Min Aung Hlaing íbar átot diyóre. Tóile international community bicí pressure der. Pressureor mazé foila cúrur mazé USA government taráttu statement nelaiyé, Bormare zolti manúic dóijje de taráre eri di félaibálla hoiyé. Tóile Britishottu hoiyé, Australiattu hoiyé, UNor Secretary Generalottu hoiyé. Tóile ehón duniyair mazé zetukkún powerful dec ókkol asé, manúic ókkol asé, beggúne dase hoiyé, Aung San Suu Kyi ye dase sannapiya goríbolla buli hoiyé. Sábe, no?